malayni bae kholai jak tabo kholai song matayo di siari sikri sok songgram den nahlai siari sikri uskang rol pra put put dilla se siari sikri nedi soita baje hana no soita sar soita ro baje hana lama dekhi ma thanchi nai song omo jora tungpara lama jora sini yang lama hamya lama gari kai ba aram kuri la gutur gatrak sai bini bai sugura thanchi nai nai mama tupi kasam se thuri malasi bini jampani tupi helai kokflo yang katal bola sagya na pozar tu ni khali pra 7টা basa jak sung dine 7টা basaise tui kutung muthoi tui kula ha tui kumala kasang dia kuyo honlai sida kasang mani tui kui pe mala kasang dia ta okhani phunche jampa suma ang tengsini su sum sagya itu feri mata ye thani bai rok se kasang ya na mata ro lakhmani bagai isuden la kasang thik lai nila se phunga se siriti kulu se kasang ya sini garele sore spa yo sungla sakang khai phya garene se manasi na tabok dangma khangra ro khotti khlai se khori jamle bek na 네, 요래. ndi mapura muda penda se thubya ibrok himoi tongban gidinya kole sare himdo maya lai bundo subre be hinta ha supaya sentak waktu supaya bukan makan karung karabi tha na đây bữa vàng giờ này sợ nè bữa vàng mà tui ro kupalai mane song sakati le ni ne thain dong ple tui ro akora kuwe mata ro khulmai narke bukhoi pe haple song takhla sakha le ni thani thain dong ekdom hatung sung mane hatung kate kate sileng drip sa yang mama ba jasi jasu pam jai ma ang bai ya bini papa bai bam jagi pang se bam leng so bun je pha yang hata kusuma ek kadi bun bam ek leng je pha yang sekarang brok amanar kira bukhok layu bukrok layu seng lai tolar lai brok jam yang sekarang lai brok ris
rok saman joto phalnai tongo tata yakarnai rok ba e bising halai matai tata matai tongo ba sabam jaro tata bo matai tongo mono halai khuluk ya phle jai re mairung sari khulumnai rok khuluma rang rok sari khulumnai tabo halai chwng sakatiya leui okhai tongo ekdom chwng first siri kanani slai yang ta aro chuk so jepa pura chang chang tak chwng siri okhai tongnai halai chukmani nai di barai khlai borok ma kasa okha phunlai aram kasa phunui birat lengnai mono kasa phunlai chwng tui kasa dia o yang side tui kasa siang tui po haisi topan si bwswk leng yang tui aro chu pura chang chang naigari bai khlai borok kasalai tong okha mani si pura yakung mane aste khlai mangkho phle video ni rona mathak sini ha tini video chungno ha ano video no nai sajak khlai bo like share subscribe khlai roni ta upload